أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala Maarii Mansa Tallaa tentu la, Mansa Kallankee, duniyaa neemoo Maariyo aniŋ laakira neemoo Maariyo. Wo koolaa n be n na interim party leader kontoŋ na, Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta, aniŋ a la dookuuɲoolu muumee. N be APRC diŋolu kontoŋ na, APRC diŋ kendoolu, minnu be Gambia aniŋ Gambia ye bantala, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, n be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maronde Murtanaŋ, ɲiŋ talaata luŋo tilibuloo la, n be Ala Maarii Mansa Tallaa tentu la, Mansa Kallankee, kiitii teelaa Mansoo, neemalaa Mansoo, miŋ ye duniyaa daa, a ye saŋo daa, a ye bankoo daa. Gambia diŋolu, ali ŋa fata ɲoo la. Gambia diŋolu, ali ŋa fata ɲoo la, ali ŋa tooɲandiroo bula. Ala Maarii Mansa Tallaa, a la jondiŋo miŋ tunkaŋ, hadamadiŋ kiliŋ maŋ kuu noo wo la. Ala Maarii Mansa Tallaa miŋ ye duniyaa daa, a ye saŋo daa, a ye bankoo daa, a la jondiŋo miŋ tunkaŋ, hadamadiŋ kiliŋ maŋ kuu noo wo la. Burufunkoolu, Burufutunkoolu, ali i lamoyi naŋ niŋ hakkiloo la, niŋ n ko Burufutu, n maŋ ali bee fo. Burufutu farandiŋo to, kunuŋ teneŋ luŋo la, ka bo fitiroo niŋ saafoo teema, i ye moolu le kumandi. Jumaa le ye kumandiroo ke, jumaa le ye a kuwo bee sponsor? Wo lemu Usman Fati. Usman Fati, ɲiŋ Usman Fati, ate le ka a faŋ ke ko ate lemu Sheriff Kebba Hydara dimmaa ti Burufutu bankoo kaŋ, Burufutu farandiŋo to. Kunuŋ, i ye imam 40 kumandi. Imam 40. Saateeriŋ 40. Imam 40, saateeriŋ 40. Basori koolu la mooroo, Yusufa Dahaba, aniŋ Jaliba Kuyate. Wolu bee maabeeta ɲiŋ kuwo la le. Ninsi fula ye wo le faa. Ninsi fula ye wo le faa. Wo ninsi fula faa koolaa, findi booloo ye wo le bondi, maanoo aniŋ futoo ye wo le bondi. Ɲiŋ alimaamu tannaanoolu bee benta jee le, aniŋ saateeriŋ 40, i ko i naata duwaa la. I la duwaa feŋ wo feŋ mu miŋ ti, wo lemu, i ko i naata duwaa le puru Baabil Mansa, miŋ keta His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, Supreme Party Leader of APRC political party. I ko i naata duwaa la puru wo la naa ye naasi. Wo naa bi naa la, a kana naa saayiŋ, a la naa ye mee. Wo lemu i la hamoo ti. Atolu imam tannaanoolu, Basori la mooroo, Yusufa Dahaba aniŋ Jaliba Kuyate, m be a fo la ali ye ko, ali la wo duwaalu bee, atolu niŋ alimaamu tannaanoolu, ali la duwaa te jaabi la. Ali la duwaalu te jaabi la. M maŋ a fo ko moolu la duwaa buka jaabi, bari atolu la wo duwaa a te jaabi la. Ali la wo duwaa a te jaabi la. Atolu be siiriŋ daameŋ to Burufutu farandiŋo to, atolu be siiriŋ wo dulaa to. Ala Taalaa koolaa, jumaa le ye Burufutu ke Burufutu ti? Fo moolu be haaɲi la ka naa koridaalu saŋ jee, fo moolu bi naa la i be sii la wo dulaa to. Ala Taalaa koolaa, jumaa le ye wo ke? Atolu imam tannaanoolu, m be ali ɲininkaa, atolu imam tannaanoolu, atolu moo kiliŋ finti ali kono miŋ be loo la a ye kali Ala la a fo ko, ate nene salita Kiilaa la rawdoo to le, walla a fo ko, nte nene dunta Alkaaba kono le? N lafita le atolu ye nte jaabi. Ali finti ali ye n jaabi. Aniŋ atolu mooroo Yusufa Dahaba aniŋ Jaliba Kuyate, n lafita le ali ye finti ali ye a fo n ye ko, ntolu dunta Kiilaa la rawdoo kono le. Ali ye a fo naŋ ko, ntolu dunta Kaaba kono le. I ye Kaaba bundaa yele ntolu ye le, ali finti ali ye n jaabi. N ko a le ko ali tenkuŋ, niŋ ali maŋ tenkuŋ, moolu be ali tenkundi la le. Atolu almaami 14 meŋ bee be siiriŋ jee. His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junko Jammeh, a ye ali daŋ Ala yaa le. Ali te a kele noo la. Nte Muhammad Mara, nte le ŋa a fo n ko, a ye ali daŋ Ala yaa le, ali te a kele noo la. Woto ali tenkuŋ. Atolu imaam 14olu. N ko a le ko, Ousainou Darboe nanata ke la Gambia la mansakewo ti. UDP political party nanata Gambia bankoo mara la, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Mansa Kallankee, Kiitii Teelaa Mansoo, UDP political party, ali nanata Gambia bankoo mara la. Atolu imaamoolu, ali sii, ali ye tenkuŋ. Niŋ ali maŋ tenkuŋ, moolu be ali tenkundi la le, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Ali tenkuŋ, ali fata Babil Mansa la. N be a fo la le ko, moo le sotota miŋ ye a loŋ ko, a fanaŋ ka seedeyaa le bondi, niisifiŋo a ka wo le faa. A ko, a ka wo niisifiŋo bondi le puru Babil Mansa kana muru naŋ Gambia bankoo kaŋ. Bii ale, a be kaburu dinkoo le kono bii. A bota mintoo le, Fooɲi bankoo kaŋ, a bota wo le to. Ate le ka ɲiŋ seedeyaa siifaalu bondi. Niisifiŋo a ka wo le faa. Atolu imaam 14olu aniŋ burufutunkoolu, n na ɲiŋ kumakaŋo ali a safee. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Kiitii Teelaa Mansoo, Neema la Mansoo, Ala Maarii Mansa Tallaa, ɲiŋ imaam 14olu, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta itolu kono, janniŋ Babil Mansa be a siinoo la bankoo kaŋ, doolu be i danku la Ala Maarii Mansa Tallaa la le. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, i be i danku la a la. Doolu, i be tara halakoo le kono. I be tara halakoo le kono, fo Babil Mansa ye tara bankoo kaŋ. N na ɲiŋ kumakaŋo fo Burufut, ali a safee, nte Muhammad Mara, nte le ŋa a fo ali ye. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Wo luŋo fanaŋ maŋ jamfa. Atolu, n be a fo la ali ye ko, atolu miŋ bee maabeeta jee. Atolu miŋ bee maabeeta jee puru duwaa la. N be a fo la ali ye ko, n be a fo la ali ye ko, ali la duwaa a te jaabi la. Nte Muhammad Mara, nte le ŋa a fo ali ye, atolu la duwaa a te jaabi la. Haa, atolu miŋ bee maabeeta wo dulaa to puru Babil Mansa la naa, a ye naasi, nte be a fo la ali ye ko ali la wo duwaa a te jaabi la. Nte Muhammad Mara, nte le ŋa a fo. Niŋ a kuyaata imaamu wo imaamu ye, finti ye n jaabi. Niŋ a kuyaata moori wo moori ye, finti ye n jaabi, i ye a fo n ye ko, i ye miŋ fo tooɲaa nteŋ. Babil Mansa, a ye ali daŋ Ala subhanahu wa taala yaa le. A ye ali daŋ ne. Aniŋ Usman Fati, n be i danda la a la. Usman Fati, n be i danda la a la, n be a fo la i ye ko, i be miŋ na, i foɲo a la. Usman Fati, i be miŋ na, n be a fo la i ye, i foɲo a la. Atolu maŋ ke wo moo ti miŋ se Babil Mansa kele noo. Atolu maŋ ke wo moo ti miŋ se wo Babil Mansa la naa naasindi noo. Billahi, wallahi, tallahi, ali te a ke noo la. Woto ali sii, ali tenkuŋ. Babil Mansa ye ali daŋ Ala subhanahu wa taala yaa le. A ye ali daŋ Ala subhanahu wa taala yaa le, woto ali sii, ali tenkuŋ. N ko ali ye ko, yawmil bi yawmil, luŋo le ka luŋo joo. Atolu kiliŋ wo kiliŋ, atolu, ali be nimisa la le. Atolu kiliŋ wo kiliŋ, atolu bee be nimisa la Gambia bankoo kaŋ ne, ali ŋa taa de. N ko luŋ bi naa la. A maŋ jamfa baake, i be a je la bankoo dinkuruŋolu ka bankoo bula i ka taa. Bankoo jawolu ka bankoo bula i ka taa. Wo a maŋ jamfa baake niŋ Ala subhanahu wa taala sonta. Atolu imaamoolu, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, moolu be karaŋ na atolu le la. Gambia diŋolu be karaŋ na atolu le la. Koteke siniŋ saama, niŋ ɲiŋ kuu siifaa keta, niŋ i ye moo kumandi ko ali naa naŋ, ŋa naa duwaa bankoo dinkendoo ye, miŋ ye Gambia ke Gambia ti, a ye kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, a ye hadamadiŋolu niyo tankandi, atolu ko ali ka duwaa wo le la puru a la naa ye naasi. Niŋ i ye moo doo kumandi koteke ali naa ŋa ɲiŋ siifaa ke, i be a fo la n te a ke la. I be karaŋ na atolu le la. Atolu imaamoolu, i be karaŋ na atolu le la. Ali ŋa taa de. Ali kana a baayi de, ali continue. Ali continue ali la ɲiŋ sadaa bondoolu la. Ali continue ali la ɲiŋ sadaa bondoolu la. Niŋ atolu ye a miira ko Ala Maarii Mansa Tallaa wo ka sii noo le. Walla moo ka Ala Maarii, Ala talaa nene le. Moo be koyi la atolu ma le. Niŋ a ye a tara atolu, ali dammaa taa mu Ala ti, niŋ atolu dammaa taa mu Ala ti, moo be koyi la ali ma le. Ɲiŋ ne be keriŋ kunuŋ Brufut bankoo kaŋ. Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ ye n soosoo, ye finti naŋ, ye a fo n ye ko tooɲaa nteŋ. Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ, a UDP loŋ baŋ, a muŋ political party loŋ baŋ, moo wo moo ko tooɲaa nteŋ, finti naŋ, ye i kali Ala subhanahu wa taala, ye Kuraanoo muta, ye a fo ko Muhammad Marong, i ka miŋ fo ite faniyaa loŋ, tooɲaa loŋ, tooɲaa nteŋ, ɲiŋ ne maŋ soto Brufut bankoo kaŋ kunuŋ, a maŋ soto. Finti ye n jaabi. I maarii ye n jaabi, finti naŋ ye n jaabi. Aniŋ atolu Sifoo bankoo kaŋ, Sifoo APRC diŋolu, m be ali kontoŋ na. Sifoo APRC diŋolu, m be ali kontoŋ na. Banku diŋ kendoolu, m be ali kontoŋ na Sifoo bankoo kaŋ. Banku diŋ kendoolu, m be ali kontoŋ na. M be a fo la le ko, wo moolu miŋ be sadaa bondoolu la, ali ali ɲaa kaasi la. Ali kana sila, ali ali ɲaa kaasi la, i faŋolu la sadaa i ka wo le bondi. Komiŋ i la party leader Ousainou Darboe a faŋo la sadaa bondi ɲaameŋ, i fanaŋ be i faŋolu la sadaa bondi ko wo le ɲaama. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa maŋ i deemaa, aniŋ moo kiliŋ a te kana la i kono. I be loo la i baaseŋ kaŋ na bankoo kaŋ, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Ɲiŋ kewoo ye ali daŋ Ala yaa le, woto ali tenkuŋ, ali te feŋ noo la a la. Babili Mansa, ali te feŋ noo la a la. Ala Maarii Mansa Tallaa, Mansa Kallankee, neema la Mansoo, kiititee la Mansoo, wo le ye ɲiŋ jondiŋo tunkaŋ, miŋ keta Babili Mansa ti. Woto m be a fo la le ko ali sii tek, ali tenkuŋ, ali te kuu noo la a la. APRC diŋolu, APRC diŋ kendoolu, APRC kanuntee diŋolu, n ko ali ye ko, kumakaŋo doo bi jee niŋ a fintita, wo maŋ ke jaabitaa faŋo ti, i ka i ɲaa le kaasi wo kumakaŋolu la. Audio miŋ fintita n tuloo ŋa a moyi le, n bee be forum kiliŋo kono le, ŋa a moyi le, n te taa jaabi la. Billahi, wallahi, tallahi, n te taa jaabi la. N ko, niŋ i ye hadamadiŋo je miŋ ka loo a ka a fo ko, niŋ ɲiŋ ka a fo, "A'udhu billahi mina shaytani rajim," kijoo ka n fara le. A maarii mu seytaanoo le ti, bunaafayoo lom, naafikoo lom. A'udhu billahi mina shaytani rajim, Ala Maarii Mansa Tallaa n tanka seytaanoo na. Wo ko niŋ ate ye wo moyi, ate kijoo ka a fara. Woto seytaanoo lom. Aniŋ moo miŋ ka a fo ko niŋ ɲiŋ ka kumakaŋo fo, a ka i kali Ala la le, ka a faŋo la kumoo sembendi, ka a faŋo la kumoo tooɲaayandi, wo ka ate kijoo fara le. A la maarii korosi, a maŋ suutiyaa Ala subhanahu wa taala la. A maarii maŋ suutiyaa Ala subhanahu wa taala la. A maarii maŋ suutiyaa Ala subhanahu wa taala la. Ŋa na kumakaŋo fo, n ko ŋa n kali Ala la, ka a tandi moolu la ko ŋa miŋ fo teŋ, niŋ i ye a je ŋa a fo laata a la le, anduŋ ŋa laata ko a be ke la le, wala ŋa n kali Ala Maarii Mansa Tallaa la. N te si loo ŋa faniyaa fo forumoo kono, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, ŋa n kali Ala la, wala ŋa n kali Kuraanoo la. I be finti la i be a fo la ko ɲiŋ niŋ i ka i kali, haa, niŋ i ka a fo ko a'udhu billahi, kijoo ka n fara le. Ali korosi, i maarii maŋ suutiyaa Ala subhanahu wa taala la. Niŋ i maŋ ke naafikoo ti, bunaafayoo lom. Woto ODC faalu, n ko ali ye ko, niŋ ali ye a moyi faŋ, ali kijoo kana fara, n maŋ taa i jaabi la. Billahi, wallahi, tallahi. Nte faa a ye n kuluu le, nte baa ye n kuluu le. Keebaa, aniŋ i ye a tara i tiyoo le koyita, i ka loo i ka n tendeŋ puru ŋa i jaabi, nte buka i maarii jaabi. Nte faa ye n kuluu le, nte baa ye n kuluu le. Wo ye a tinna niŋ ali ye a moyi forumoolu faŋ kono, a keta keebaa kotoo ti baŋ fo a tiyoo le koyita, a ka nendiroo ke forumoolu kono ka n attack. Billahi, wallahi, tallahi, n te a jaabi la. Wo kumakaŋ siifaa keta le ko niŋ faloo faata France, nte be siiriŋ Gambia bankoo kaŋ. Atolu moolu miŋ ka loo, ali kontolu miŋ ka diyaamu ka a fo General Sol Badji. Atolu niŋ Sol Badji ka diyaamu le. A ko ali ye ko ntolu ka miŋ fo ate la tooɲaa nteŋ. Ali ko Sol Badji, wo maŋ Jammeh betray. Sol Badji, a la luŋ wo luŋ, wo niŋ Jammeh ka tara siiɲoo kaŋ, ka tara ataamiŋo la. Ntolu be kuma kanaŋ daŋ fo le la. Ali a fo Sol Badji finti a ye n jaabi. Karafa Bojang. Karafa Bojang, i la ɲiŋ moolu niŋ i maŋ i danda la, nte Muhammad Marong be a fo la i ye ko i ka kooku taamandi State House niŋ musoolu teema, musoolu kiliŋ kiliŋ m be itolu kumandi la le. Fo a ka ke minnu teema, m be itolu kumandi la. Aniŋ atolu musoolu, aniŋ atolu miŋ ka tuluŋ State House kono. Niŋ ali maŋ diyaamu, ali ye diyaamu ɲiŋ moolu ye, billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la. Niŋ ŋa sitata ka ali toolu kumandi, ali la futuwo a be baŋ na. Niŋ n sitata ka ali kumandi, ali la futuwo a be tiɲaa la. Woto ali tenkuŋ, ali a fo ɲiŋ moolu ye bunaafayi naafikiyaa, i ye a bula. Niŋ atolu ye Sol Badji loŋ, niŋ atolu ye a loŋ, ali ye a loŋ Sol Badji loŋ, moolu le ye a loŋ miŋ tambita atolu ti baake. Woto ali sii, ali tenkuŋ. Ali sojaroolu miŋ ye a loŋ ko i borita le, ali la audiolu foloo YouTube olu kono. I ka muŋ ne fo? Saul Badjie, niŋ i ye a je Jammeh be ɲiŋ maaɲaalu la, Saul Badjie le ye Jammeh tiɲaa. A bee Saul Badjie la naafikiyaa niŋ a la kuruyaa kuwo le mu ɲiŋ ti. A be moo le muta la, a be a fo la ko ali bori, Jammeh ka a be ali faa la le. A be tajidaa ke la State House kono. A be safoolu saari la. Ali ka a fo moolu ye ko haa, président moo te wo dabari noo la. Fo président niŋ Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, jumaa suutata Ala la, jumaa le fisiyaata? Fo Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa nteŋ? Fo Ala maŋ a kumandi dariŋ ne ko fo Ala subhanahu wa taala la saŋo sato? Wo ye jii ne, ye wo dabari, dabaroo ye wo muta, a ka a fo moolu ye ko haa, président wo dabaroo, niŋ a ye a dabari a te a muta la. Fo atolu loŋ jumaa ti? Kay ŋa a fo ali ye, niŋ atolu ka miliyoŋo dundi APRC, wo mu ali la haajoo le ti. Ntolu maŋ lafi ka wo loŋ. Niŋ atolu ka miliyoŋo le dundi APRC kono, ntolu maŋ lafi ka wo loŋ, maŋ lafi ka feŋ loŋ a kono, ko ali ka miliyoŋo dundi jee. Woto ali sii ali tenkuŋ. Ali ye ali la miliyoŋo ke APRC wo, ali ye ali la biliyoŋo le ke APRC, ntolu maŋ lafi ka a loŋ. Woto ali tenkuŋ. M be a fo la ali ye ko ali sii ali tenkuŋ. Niŋ General Bai ka a fo ali ye ko haa, nte niŋ Jammeh be diyaariŋ ne, ntolu fele siiriŋ Jammeh, a te taboolu faŋo la, ɲinnu be kuma kantaŋ foolu la. A ye finti, a ye nte jaabi. A ye kuu miŋ baara, a ye nte jaabi. Ali be a fo la UDP, UDP le ye bankoo tiɲaa, UDP. Tooɲaa loŋ bii itolu le finti be bankoo tiɲaa la. Jumaa le ye a saabu? General Saul Badjie le maŋ ɲiŋ bee saabu? Ate niŋ IEC ɲinnu, itolu le maŋ duŋ ɲoo kono, ka taa MA Bah ɲolu, ka taa moolu la political election de ka a bee dundi ɲoo kono, a bee niŋ tapaleyaa. Fo ɲinnu ye a miira ɲinnu be kayiroo soto la bankoo, ɲinnu be kayiroo soto la le. I ye a miira ɲinnu be kayiroo soto la le. I ye finti, Halifa Sallah ye finti, a ye n jaabi. Ko ate niŋ Saul Badjie buka beŋ, ka tara siiriŋ Saul Badjie la kotoo to ka diyaamu la. How they are going to rig the election. A ye finti a ye n jaabi. Halifa Sallah ye finti a ye n jaabi, a fo tooɲaa nteŋ. Saul Badjie, m be a fo la i ye tenkuŋ. I ka miŋ kolondiŋ duuma la, i ka a fo i ye ko ɲinnu be diyaamu keseŋolu la. I know all of them. I ye support faniyaa kaŋ. Nte la audio, finti i ye n jaabi. Nte Muhammad Marong be a fo la i ye ko finti i ye n jaabi. I ye a loŋ ŋa a fo i ye le ko niŋ i maŋ i hakkiloo tu, niŋ Ala Maari Mansa i ɲiimaa jii le ka bee bankoo kaŋ. I ye a loŋ atolu ye mooroo sika le. Ali ye mooroo sika le fo ali ye tambi Ala subhanahu wa taala faŋo la. Ali ŋa taa. Niŋ ali lafita ka a loŋ jumaa le be kuruyaa kuwo la, jumaa le ka naa, ali te wo loŋ na, a be faa la dak, ali te a loŋ na. Haa, ali ka finti, ali ye a fo moolu ye, jumaa le wo moolu ti. Ali be faa la dak, ali te wo moolu loŋ na. A be tara ali ye kumpoo le kono. N ko ali niŋ i bee be kuu kiliŋ ne. Ali niŋ i bee be kuu kiliŋ ne. Ali kana a baayi. Aduŋ nte ŋa dandiraawo ke le, atolu musoolu miŋ ka naa landiŋ maanee kaŋ. Aniŋ ka atolu miŋ fanaŋ push. Atolu miŋ lafi ka saareeroo ke fo ɲiŋ bankoo kaŋ, ali kana a baayi. Nte Muhammad Marong te a baayi la, ali kana a baayi, ali a ke. Niŋ ali ye a ke, billahi, niŋ ali maŋ ali la faanoolu fayi, Gambia diŋolu bee wuloo bula, i ye atolu laa Muhammad Marong na. N ko ali lafita ka a loŋ ntolu loŋ jumaa ti. Ali be moolu call la diaspora, ali be a fo la i ye ko i be bunaafa, i be naafikiyaa la, ɲinnu pareta baŋ APRC tiɲaa la. Hey, ntolu maŋ ke political party, ntolu maŋ ke politicianolu ti. Ntolu maŋ ke politicianolu ti. Banku jawoolu naata wolu le tenkereŋ. Minnu ye a loŋ ko i be n koto, i lafita tiɲaaroo la. Ala Maari Mansa Taala ko i la koridaa kono foloo dadaa, janniŋ i be finti la ka taa bantala. APRC kuruŋolu miŋ be i kono, m be finti la ŋa i tenkerendi. Ka i tenkerendi duŋ niŋ APRC diŋolu be a loŋ ko ɲinnu loŋ banku, ɲinnu loŋ APRC jawoolu ti. Wo koolaa ŋa naa finti, ŋa naa ɲinnu attack. Fo ali lafita ŋa loo APRC, fo i fita ŋa loo forumoo kono, haa, Adama Barrow ye ɲiŋ ne ke, Ousainou Darboe ye ɲiŋ ne ke. Niŋ i ye a je bii ɲiŋ tooroo be bankoo kaŋ, jumaa le ye a saabu? General Saul Badjie le ye a saabu. Aniŋ MA Bah, itolu le ye a saabu. Taa be la Minister of Interior la. Niŋ a bi taa, a be pare la, a bi naa loo la State House kono, a bi naa loo la Vice President office. Don't worry, I will stop this election. I will stop everything. While all is bullshit. Fo ali moolu ye miŋ ke nuŋ duuma, moolu maŋ a kalamuta. Ala la waatoo le siita. Ali nene miŋ miira ko Ala subhanahu wa taala be ɲiŋ ke la ali la le. Niŋ ali maŋ tenku, moolu be ali tenkundi la le. Kaloo haa, jilankoo, Muhammad Marong, ali itolu fo, jumaa le wolu ti. I bi taa le fo i faa dak, itolu te wo loŋ na. I bi taa le fo i faa dak, itolu te wo loŋ na. Haa. Keebaa, niŋ i maŋ i faŋ horoma, i maŋ i faŋ buuɲaa. Mandinkoolu ko siyo niŋ a ye loo tu ye, i fanaŋ ye siyo tu a ye. Kurutoo niŋ a ye loo tu ye, i fanaŋ ye siyo tu a ye. Woto ali ŋa fata ɲoo la. Woto ali ŋa fata, ali maŋ tenkuŋ, moolu be ali tenkundi la le. Niŋ a tara ali ka miliyoŋ dundi APRC, ali ka miliyoŋ dundi, ntolu haajute wo to, m maŋ lafi ka a loŋ. M maŋ lafi ka a loŋ ali ka jelu le dundi APRC. Niŋ ali niŋ Saul Badjie ka diyaamu le luŋ wo luŋ, m maŋ lafi ka a loŋ fo ali ka diyaamu le ko luŋ wo luŋ. Nte be denderaaroo ke la, nte la number, you call any day, ka a fo nte ye ko nte niŋ Saul Badjie ka diyaamu le, ka APRC teyi, m be kuma fo la i ye duuma. Billahi, wallahi, tallahi, i bi taa le fo i faa dak. Aniŋ i ye a moyi Muhammad Marong, i te a la number call la koteke. Nte Muhammad, nte le ŋa a fo i ye. Any day ka duuma koteke, ka nte call ka a fo nte ye ko, haa, Saul Badjie, n niŋ a ka diyaamu le, ali ka miŋ fo a ye, ali ka a tuumi le, ali ka miŋ bee fo Saul Badjie ye, tooɲaa nte wo le, Saul Badjie ko ate buka wo ke. Saul Badjie be siiriŋ, a niŋ President Jammeh be diyaariŋ ne kendeke, atolu le ɲiŋ diyaamoo tuus. M be a fo la ali ye ko, niŋ a ye wo fo ali ye, a kuŋo kaŋ noŋ. Nte fanaŋ be a fo la a ye ko niŋ a maŋ tenkuŋ, nte be a tenkundi la le. Ŋa ate mooroo le sika fo a tambindi Ala subhanahu wa taala la. I ye a loŋ, Karafa Bojang, m be i dendi la last warning. These people, i niŋ i ka communicate le, Allahu alam, n maŋ feŋ loŋ jee, fo niŋ i ye a tara itelu ka ɲiŋ kumakaŋo dii i la. M be a fo la i ye ko, niŋ n mammanta i la kuwolu la i ka miŋ taamandi State House kono, i niŋ minnu ka tuluŋ State House kono, niŋ ŋa a start ka a fo jaŋ, billahi wallahi, aniŋ atolu miŋ ka tuluŋ, niŋ ali maŋ lafi ali la futuwo ye baŋ, ali a fo a ye tenkuŋ, a ye i deyi tuk. A ye kuwo miŋ laa Gambia diŋo kaŋ, niŋ a maŋ findi, a ye Gambia diŋo boloo sii, a ye i deyi. Gambia diŋo, m be a fo la ali muumee ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. M be ali kontoŋ na, alitolu niŋ ali kontoŋ, ali niŋ ali baadiŋ Sewu Caam. Baadiŋolu, Gambia, ŋa falindiroo ke, Gambiyankoolu ko i ye falindiroo ke, i ko i lafita mansakundaa kendoolu la Gambia, doolu, Gambiyankoo doolu la miiroo mu wo le ti. Bari ŋa ali be APRC mansakundaa faliŋ na. Doolu si a fo haa, mansakundaa ɲiŋ i corruptta le, doolu be a fo la i maŋ democracy soto. Ntolu Gambia diŋ jamaalu fanaŋ be jee, m maŋ laa wo kuwo la, bari hani saayiŋ falindiroo keta le, faliŋo keta. Bari niŋ ali naata a jiibee, n na Gambia mansakundaa la, mansakundaa ye a buloolu soto mansakundaa dookuu dulaa miŋ doolu to, minnu ko Gamtel, Gamcel ɲolu. Kuwolu doolu be taama kaŋ jee, ŋa information miŋ soto, niŋ ŋa information bee be laariŋ a ɲaama, ko n na information ka a soto waati wo waati ɲaameŋ na, n ka a je n ka information miŋ dii ali la jaŋ, a kana finti, a ka ke tooɲaa kuwo le ti. Baawo niŋ i ye a moyi dookuu dulaa dookuwo be ke la, dookuu jeraŋo be dookuu laa la buluŋ santa wo la. Bari kuu doo sotota jee miŋ ye a loŋ ko miŋ denta i la motoolu la karoo la. I la staffoolu doolu motoolu be jee miŋ ye a loŋ ko wo motoolu, i maŋ kaati, i be bori kaŋ, doolu be taa ke paani la siloolu kaŋ, i maŋ i maintenance, walla doolu be tuɲaariŋ, i be looriŋ, i kokodoolu maŋ soto. Bari m be kumoo miŋ fo kaŋ teŋ ti, m baadiŋolu, ali si n lamoyi de. Ali si n lamoyi kendeke. Niŋ i ye a taa jiibee, niŋ dookuulaalu minnu ye a loŋ ko i ɲanta dookuu ke la company ye, n na Gamtel, Gamcel la moolu, i la dookuu jooraŋolu maŋ soto, i kokodoo maŋ tara laariŋ jee. Bari i la managing director, director wo, manager wo, wolu ka motoolu borondi, motoolu miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee i la i daalu to, a si ke noo a ye taa fo miliyoŋ 3 aniŋ talaa Gambia kodoo la, walla miliyoŋ 2, miŋ wo miŋ doroŋ kodoolu siyaata, i ka motoolu saŋ miŋ, i ka motoolu miŋ borondi. Wo motoolu, i ka kodoo soto ka wolu saŋ, miŋ be itolu samba la dookuu dulaalu to. Bari dookuulaalu, ordinary dookuulaalu, ɲanta motoolu miŋ use la ka taa dookuu ke Gamtel tooyaa la, Gamcel tooyaa la. Wo motoolu walla dookuu jooraŋolu, niŋ wolu sotota, i ka naasi wolu kuwo to baake le. M be example dii la, m be a tandi la ko, motoo doo be jee, i bulu jee, miŋ keta i la Range Rover ti jee, Range Rover ɲiŋ tiɲaata nuŋ, bari jooraŋolu ɲiŋ naata le, wo mu i la ɲaatonkoo doo le la motoo ti. M baadiŋolu, i ka muŋ ne ke wo to, wo motoo, i ko i ye luwaalu soto jee miŋ ye a loŋ ko niŋ motoo be i la ɲiŋ officiel bulu, ɲiŋ director, managing director buloo kono, niŋ i ye a use fo sanji 5, niŋ i tara i lafita motoo ɲiŋ na, a si ke le i si naa i ye motoo ɲiŋ waafuyaa, anduŋ i ka a waafu daa miŋ na, daa diimaa baalu le mu. Bari diyaamoo laata ko n ye ko wo motoo fele a la jooraŋolu naata le de. Anduŋ niŋ i maŋ i hakkiloo tu, jooraŋolu ɲiŋ be fix la motoo ɲiŋ kono doroŋ, motoo ɲiŋ, a be motoo ɲiŋ waafu la a maarii la, a ka ke daa le ti miŋ ye a loŋ ko, mbayila tiyoo la daa, i ka a waafu wo le la tiyandiŋ koomaa daa. M baadiŋolu, ali wo kuwo jiibee. Moo ko, i ko itolu maŋ kodoo soto. Bari motoo saŋ i la moo doo ye miŋ ye a loŋ ko a kontoŋo naatoo m be a muta la le foloo, anduŋ motoo ɲiŋ nataaloo be m bulu jaŋ ne. I ye a kii n ye naŋ ne wendi niŋ bii m be a dii la n na APRC tiimoo moo doolu la, walla n na Gambia diŋo doolu, moo doolu hani miŋ maŋ ke APRC moolu ti, i si i bondi ka a ke Facebook o to. Motoo ɲiŋ a la everything be m buloo kono le. Wo motoo i ye a saŋ. Ɲiŋ moto doolu miŋ tiɲaata wolu be jee le de, i buka miŋ maintenance. Bari i la ɲiŋ moo miŋ ye a loŋ ko ɲaatonka baa lemu jee, a la motoo, i naata kodoo bondi baa, ate motoo be, a be miŋ use kaŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a tiɲaata nuŋ. Wo motoo be looriŋ jee. I naata motoo doo saŋ a ye, ɲiŋ Prado, Wallahi, hani a maŋ ke wo ti, bari jipoo saŋ miŋ ye a loŋ ko wo bira ka ɲaŋ miliyoŋ 1 aniŋ talaa. I ye motoo saŋ wo la, ka a dii dookuulaa la miŋ ye a loŋ ko, ko ali la ɲaatonkoolaa wo use. Baawo ate la motoo tiɲanta le, walla doo be i kono la motoo tiɲanta. Woto niŋ a be wo ɲaama, miliyoŋ 1 niŋ talaa walla ɲiŋ 1.5 million Gambian dalasis. I ye wo kodoo soto ka wo saŋ wo la, ko kodoo maŋ soto. N baadiŋolu, ali je juubee. Kono Gambia, i la dookuulaalu be jee meŋ ko wolu le ka dookuwo ke, niŋ i ye a je itelu be wo miliyoŋolu bondi la. Dookuulaalu, ordinary dookuulaalu la motoolu be jee meŋ ite i samba dookuudulaalu to, ka i samba kuwolu ka taa fiiloolu kono. Wo motoolu fele i be paanariŋ siloolu kaŋ, i ka paani siloo kaŋ, walla i paanariŋ i la company to jee, i buka i dadaa ko kodoo maŋ soto. Bari i la ɲiŋ boss baalu la, itolu la dookuulaa, niŋ i be faŋo enjoy la miŋ na ka taa dookuulaa niŋ ka seyi. N baadiŋolu, i ka wolu saŋ miŋ tambita miliyoŋ 1 na. Ali je jee, tooɲaa be jee le baŋ Gambia? Gambia kuu jamaa le ke kaŋ niŋ n taata fo ŋa a loŋ. A be duula le de, a ka diplomatic passport fo, bari kuu jamaa le fanaŋ be duuma de. N ko, i ye motoo doo waafu jee, Prado, Prado, i ye a waafu dookuulaa la jee miŋ ye a loŋ ko a too be n bulu, a kontoŋo be n bulu. Musoo ɲiŋ, i ye ate motoo ɲiŋ waafu a ye jee 75,000 dollars. Prado, n baadiŋolu. Baawo motoo ɲiŋ ate le be a use kaŋ, walla doo be a use kaŋ fo, komi ŋa a fo i ye luwaalu soto jee, itolu dammaa ɲaatonkoolu kono, niŋ motoo miŋ tarata fo a ye sanji 5 sii, niŋ i fo ka a saŋ, i ka a ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a daa diyaata baake. I naata motoo ɲiŋ taa, niŋ i maŋ a maŋ kodoo ɲiŋ joo cash, woto i ye a donta a la 75,000 dollars. N baadiŋolu, wo motoolu, wolu daalu miŋ ti i tambita siyaa la le. N ko, fo niŋ company walla mansakunda la dookuudulaalu to, i la jooraŋolu be waafu la. Ŋa a miira i buka a waafu wo ɲaama de. Miŋ diyaata miŋ ye wo ti, a ɲanta ka a samba to the board le. Wo board ɲiŋ, i ɲanta waafuri siloolu le be jee mansakunda la feŋolu, i ka la i waafu ɲaameŋ na Gambia, i general public bee ka a lamutandi ko, ɲiŋ feŋ kaari de be n buloo kono, company kaari, walla department kaari, i lafita ka la i waafu ɲiŋ luŋ kaari, ɲiŋ luŋ kaari, moo bee si a ye a try. Bari fo wo le ka ke ɲiŋ na baŋ Gamtel baŋ, hani Gamtel, wolu to, wo maŋ tara taama kaŋ jee, a ɲiŋ jamaalu kono. Information soto ɲaameŋ na. Wo motoo n ka miŋ fo ali ye ko, 1.5 million niŋ i ye a jiibee, a munta ko, motoo ɲiŋ, niŋ a ye a tara n ka a ɲiŋ na 3.5 le fee, a munta ko i ye underpayment le ke wo ɲaama, i naata 1.5 million taa ka wo joo wo motoo la kuwo to. Wo le mu i la ɲiŋ one of these directors a motoo miŋ use kaŋ, ate Gambia bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ali si wo kuwo jiibee baŋ? Ɲiŋ moolu n ka miŋ fo teŋ de, wo le be taama kaŋ, anduŋ, if the need be, niŋ a necessary ta, n be motoo ɲiŋ, n be a la nataaloo ke la Facebook olu to, moolu ye a hayi naŋ, anduŋ motoo ɲiŋ a la number bee be jee le, i si a hayi naŋ. Woto n baadiŋolu, Gambiyankoolu, ali wuli ŋa diyaamu. Ali ŋa wuli ŋa diyaamu. Ali ŋa wuli ŋa diyaamu de. I la dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko, wolu la karifaa faŋ, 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 hani niŋ a ye wuli luuloo faŋo si, m maŋ a miira a be tambi la wo la. Wolu la dookuu jooraŋolu miŋ ye a loŋ ko they are very important. I buka wo dookuu jooraŋolu maintain, ka i maintenance, i ka wolu fili jee, itolu la own official cars, i ka wolu bondi kodoo joo wolu to miŋ ye a loŋ ko definitely kodi baalu le mu Gambia. Ali wo kuwo jiibee baŋ? Tooɲaa te ɲiŋ kuwo to, i maŋ tara tiliŋo taamandi kaŋ, niŋ n tara information ŋa a soto ɲaameŋ, anduŋ n laata ko a be wo le fanaŋ ɲaama jee. Woto, atolu Gambiyanolu miŋ ko ali be Gambia jee, sako journalist olu, ali a kuwo ɲiŋ nooma baŋ? Ŋa ɲiŋ kuwo information miŋ soto, miŋ ye a dii nte la fo, tooɲaa, tooɲaa, a ye miŋ fo wo le be keeriŋ baŋ, i ye taa wo dulaa le investigate baŋ, motoolu miŋ be i buloo kono, i ye a kuwolu jiibee baŋ? I ye a kuwo taa seriously, i ye a kuwo ɲiŋ nooma, fo ɲiŋ kuwo miŋ ka fo, meŋ futata ntolu la APRC Diaspora Radio la jaŋ, fo tooɲaa, tooɲaa, a be wo le ɲaama. Niŋ a keta wo ti, woto i si kuwolu ɲiŋ taa, i ye a bee landiri ɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo si moo bee bankudiŋolu nafaa noo. Kaatu ite bankoo la feŋo taa le, i ye a ke tiyandiŋ koomaa ti ka taa waafu moolu ye a ko tiyandiŋ koomaa. Ali ye Gambia diŋolu buloo niiroo siti wo ɲaama. Wo kuwo maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, anduŋ m maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Ali niŋ ali baadiŋ maalu Sewu Caam, APRC Diaspora Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Madi Touré Fans Club, m be ali kontoŋ na ɲiŋ soomandaa la. N wulita kayira la, Ala maa tiɲaa n na kayira la. Atolu fanaŋ miŋ maŋ wuli foloo, Ala maa ali ye wuli kayira la, Ala ye tiɲaa kayira la. Sadio Barrow la kuwo, ŋa audio doo moyi, moo be a fo la Sadio Barrow la diplomat passport la kuwo la. Komi Sadio Barrow fanaŋ ye a soto le. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, nene ŋa a fo le ko Sadio Barrow la ɲiŋ diyaamoo senseŋ, feŋ ne be duuma. Niŋ i ye a je Sadio Barrow be bambandiŋ, a be Yaya Jammeh faji-faji, a be Yaya Jammeh neŋ na. Sadio Barrow be jikiriŋ feŋ ne la. Because niŋ Sadio Barrow maŋ jiki feŋ na, a te ɲiŋ kumoolu fo la. Because diplomat passport, niŋ a duuta doroŋ, a si fly noo anytime, a ye taa a la haajoo la. Wo le ye a tinna Sadio Barrow be kuwo fo la meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Bii kuwolu tonta. Kunuŋ a ko, ate be a je la Ousainou Darboe, miŋ be duŋ na Ousainou Darboe niŋ Adama Barrow teema. I ye a je le, bii Ousainou Darboe le mu jawoo ti, UDP le mu jawoo ti. Ali ɲanta Sadio Barrow korosi la moo siifaa ɲaadii le. Wo le ye a tinna Sadio Barrow, nte nene maŋ a ɲaadaa faŋo je. Ŋa a kanu n sondomoo to, because muŋ ne mu, wo tumoo hani Jawara la jamaanoo, wo fenkoo kono, World News, duniyaa kibaaroo. No, Sadio Barrow, ŋa a support wo to. A buka n daŋ. N ko ŋa radio saŋ specially pour World News. Niŋ World News ye n daŋ, a ka ke le komi ko i ye n bali feŋ ne la. Billahi wallahi tallahi. A ka ke le ko i ye n bali feŋ ne la. A maŋ ke feŋ wo feŋ ti ko, a ka a fo le a ye seneyaa, ate niŋ Taala Modou Sagnang. Wo fanaŋ niŋ a ye a fo Joolaa kaŋo la, i ka kontaani le. Niŋ a be news la luŋo meŋ na, n ka kontaani le. Je, Sadio Barrow naata toon. Sadio Barrow ka Yaya Jammeh neŋ, a ka a neŋ daliiloo meŋ na, n ko i ko kuu le be duuma. Because Sadio Barrow niŋ a tara a maŋ jiki feŋ na, Sadio Barrow te wo ke la. Sadio Barrow muluŋo faŋo be ɲaameŋ, niŋ i ye a ɲaadaa juubee, i ye a daa turoo juubee, meŋ soosoo, taa Banjunu baadaa la, terminaloo maafaŋo la, wulu musoolu mennu bi jee, i koomoo be ɲaameŋ, a be net aniŋ Sadio Barrow. A be findiŋ ɲaameŋ de, wo wuloolu fanaŋ koomoolu be wo le ɲaama. Ali si meŋ soosoo, a ye taa Banjunu baadaa la do, niŋ wulu musoolu mennu ye a loŋ ko motoolu ye takiŋ takiŋ, juwolu jenketa kara kiliŋ. Ali a nataali, ali niŋ Sadio Barrow daa juubee. Atolu faŋo be a fo la ko, kendiŋo ɲiŋ ye meŋ fo tooɲaa le. Sadio Barrow daa be wo le ɲaama. Woto a daa nene te tooɲaa fo la. Sadio Barrow daa faŋo, niŋ ali be domoroo la faŋ, niŋ i ye a juubee faŋ, i te domoroo ke noo la. A ye a faa fanaŋ diplomat passport le be wo bulu. Ali a fo a ye ko a la kuwo tiɲaata. Because moolu ye a safee le. Tubaabu bankoolu bee ye a bee je le. Ko Gambia diplomat passport wo mu caga buŋo le ti. I ye a bee le je, anduŋ i ye a bee le record i la fenkoolu to. Niŋ moo wo moo tawta, i ko i be jikiriŋ wo le la, i be fitinoo wulindi la, pour ite si kana, i te kana la, i be i murundi la bankoo kaŋ. N bi taa kaŋ dookuwo la, n na audio maŋ lafi a ye jamfa. Madi Touré, n be ali kontoŋ na ɲiŋ musukoto saloo, n tambita meŋ na, n dunta saŋ kutoo to, Ala maa, Ala wo Maari, Ala ye n jeerindi a jamaa jamaa la. Ala wo Maari, ntolu fanaŋ be, meŋ be Gambia, aniŋ meŋ be banta, Ala wo Maari, Ala si ntolu bee so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa, ŋa ɲoo je kayiroo kono. Ala wo Maari, patiyo meŋ ye n kafundi, Ala wo Maari, Ala si a so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la. N na ɲaatonkoo President Jammeh, Ala wo Maari, Ala ye a tanka kataalu la, Ala ye a tanka jawoolu ma, Ala ye a tanka jawoolu ma, Ala ye a tanka jawoolu ma, Ala wo Maari, a ye muru naŋ bankoo kaŋ kayira niŋ kayira. Ala maa wo Fabakary Tombong Jatta ɲoolu, Rambo ɲoolu, Mio Colley ɲoolu, Amadou Ɲaasi ɲoolu, mennu be ntolu fanaŋ ɲaato, Ala wo Maari, Ala si i so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la. Ala wo Maari, Ala si i so siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la. Ɲoo moyoo meŋ be n dambaŋolu teema, Ala wo Maari, a ye continuer. Ŋa ɲoo muta, ali ŋa fata ɲiŋ fenkoo la. Yaani bii a be daameŋ, ntolu ŋa soloolu le buŋ, soloolu baramata. Sawo soloolu mennu baramata, i te lafi la kayiroo ye duŋ ntolu teema. Niŋ i ye moo wo moo je doroŋ, i be ɲapi la a kaŋ. Wo le ye a tinna wo solo siifaalu wolu le be banta. Wolu le be fitinoo dundi kaŋ Gambia. I be duŋ na ntolu dambaŋolu teema, ŋa baŋ. Hani a tara ŋa kulliyee le soto, n bee ŋa taa faa jee tep. Wo le ka kuyaa ɲinnu ye. Assalamu alaikum.